Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Tanemmirt yakk i les nouveaux abonnés i d-yusan ɣur-i ussan-agi, surtout les jeunes filles, les étudiantes n Tizi Uzzu. Donc, ssarameɣ bxir i tellam irkel. I tanemmirt-nwen irkel, bien sûr. Di tettuqimem afud. Afud i wakken ad kemmleɣ, i wakken ad timɣur la chaîne-inu n teqbaylit. Ass-agi, wwiɣ-awen-d un jus, un jus ad txedmem s texsayt. Teẓram taxsayt n tmurt teččur yakk les vitamines, telha mliḥ i la santé. Sɛiɣ daki 500 grammes i d-wezneɣ, wezneɣ amurṣu-yaki. Donc, sɛiɣ dahi, tzemrem ad as-ternum lfakya i d awen-ihwan. Nekk daki ddmeɣ-d yiwet n txuxet, ddmeɣ-d yiwet n tfirest. Donc, tzemrem ad tuqmem lbanan, tzemrem nectarine. Donc, chacun le goût, chacun pour lfakya i iḥemmel. Donc, daki, sɛiɣ 500 grammes. Ula lfakya-yaki wezneɣ-tt-id. Kul taḥbult tesɛa 200 grammes. Donc, attan di 400. Samḥet-iyi ḥeqqa ṣṣut-iw atan yewwet-iyi waḍu. Bon, daki teḥwiǧem daki yiwet n Danone, un yaourt sucré. Voilà, donc daki teḥwiǧem, akken i d am-d-nniɣ akka. Tura taki ad tt-id-ssirdeɣ, ad as-rreɣ ad tfur, ad tt-id-sfurreɣ. Ur tettɛeṭṭil ara i ufurnu, ad tebḍu kan akkaki en petits dés. Akka. Pour faciliter, bac ad teww belxef. Iwakken ur tettɛeṭṭil ara f ufurnu. Akka. Jus-agi yelha aṭas i wid i ixeddmen sport, i tulawin n uxxam, yeɛni n'importe qui ad t-isew. Yelha mliḥ, yeččur les vitamines. Donc, c'est un jus i ixeddmen aṭas l'énergie. Voilà. Ass-a ad tfur tura taki wakken ad teww. Atan tura sfurreɣ-tt-id, atan twalam, tewwa. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ cwiṭ, terɣa. Ma tismiḍ, ad tt-greɣ ɣer mixeur, ad tt-sḍeɣ yakul. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Atan tura semmeḍ. Ad ddmeɣ mixeur. Ad greɣ yakk taxsayt-agi. Akka. Ad d-rnuɣ, ad d-sqecreɣ lfakya-yagi sɛiɣ. Un petit morceau. Tura mi tt-gezmeɣ yakk lfakya-nni, ad s-d-rnuɣ le yaourt-agi. Tzemrem ad txedmem sin, ɛla ḥsab acu tebɣam, ayennat. La texture-nni-ines, ma tebɣam-t liquide, sskeṛ daɣen akken i wen-ihwa, parce que sskeṛ, nekk ssenyafeɣ yaourt yesɛa sskeṛ, lfakya daɣen. Donc, ma yella tufam ixuṣṣ sskeṛ, rnut-as, nekkini ur s-xeddmeɣ ara. Voilà. Atan miksiɣ-t-id tura. Taswiɛt-agi miksiɣ-d kan lxeḍra, lfakya-nni akked texsayt. Tura ad as-d-rnuɣ le liquide. Le liquide, yella win la t-ibeqqun s waman, yella win la t-ibeqqun s uyefki. Ad d-yeggri daɣen, même la quantité uyefki yakk d waman, ɛla ḥsab akken awen-d-yas di lxeffa-nni-ines, ma tebɣam-t xfif. Ad as-ternum, nekk ad as-d-rnuɣ lkas uyefk. Kunwi akken i d awen-ihwa. Hata. Twalam. Voilà. Teẓḍem mliḥ, mliḥ. Ma yella win i yebɣan ad t-yesɛeddi di ccinwa-nni, di tṣeffayt, ad tṣeffiḍ. I wakken ma yella ggran-d iḥebbuyen-agi, nekk yeɛni ẓḍiɣ-t-id mliḥ. Mais win i iḥemmlen ad yeṣfu mliḥ jus-nni-ines, ad s-d-yuqem ayennat. Ad t-yeṣfi. Voilà. Atan ad s-d-rnuɣ lkas uyefki nekkini. Akka. Ur t-ḥmileɣ ẓẓay, ur t-ḥmileɣ akka ki xfif baṭas. Ad t-id-rwiɣ cwiṭ, ad t-miksiɣ cwiṭ. Tura ad t-id-ṣeffiɣ. Akka. Atan acu i d-uqmeɣ, i d-yegran sufella. Ad d-yeggri quand même cwiṭ. Akka. Donc, aql-i kfiɣ-t-id. C'est un bon jus. Ixeddem l'énergie, yelha i ṣṣeḥḥa, yelha akken i wen-nniɣ i wid-nni ixeddmen sport, wala i warrac, yeɛni yelha pour tout le monde. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi. Abonnez la chaîne-inu, Aniwel n Sisi. Partagez la chaîne-inu. Abonnez ar YouTube, Instagram, le groupe-inu n Facebook. Partagez-tt akk d twacult-nwen. Ssarameɣ ad tarḍem. D ayen ilhan. Surtout lweqt ccetwa-yagi tella texsayt. Ma d lfakya, ɣas ma ɣlayet, ad d-yaɣ bnadem yiwet n tḥebbuyt kan. Voilà, ad txedmeḍ ritla snat, ad swen yakk leɛyal, yelha i ṣṣeḥḥa, bnadem ilaq ad imuqel kan ṣṣeḥḥa. Tura d ayaki s udrim ur tt-id-taɣeḍ ara ṣṣeḥḥa-yaki. Donc, xerṣum ad tt-nḥader s lqut yelhan, i wexxam, i yeṣfan. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.